24 кезет мен үшін менің сүйікті жұмыс орным. Бұл арнаның бір ерекшелігі жаңалықты шапшаң дер кезінде жеткізу керек. Өзің де үнемі шапшаң жүресің, кезгелген жаңалыққа дайын, әзір жүресің, яғни жинақы жүресің деген сөз. Сондықтан басқа арнадан ерекшелігі сол, осы қырмен ұнайды. Сен басқа әрпестеріңе қарағанда жаңалықты тез уақытында дер кезінде бересің.